Ole, chibai le vek ole, sang lei tum kong bung som ni na, ngai thale ang, hun alo her deuh nu a phei chuan, veng bila an ni awangin, ralte ho chung tin mai chuan, mol pui khua a chuan ro rel an tum ani ti chu, an in shepo vek to a, tu mai po chu an in lung rualin, an nam hruai tu ten chet tho an ti vele a, chengal thei tur chuan, an in ring rupan vek to a. Chuti rualin ralte nam ho zinga a khai pa te chuan to chong ho an ni dota a nambila mual pui khua a tamber te chu an rem ruat na konga chuan pui boma an ni ne na mual pui khua a rorel tur chuan an upa te le an mi tha te chu an han doi kwal le masate te a chuta maktak main to chong ho po chuan ralte ho ril ruput ang chia chu an lo pu ve in mei chero rel na khua ni chu an lo kham hle to hi alo ni a ma se chuti rual ero chuan lian vunga a oma lal thi sen le lal din hun lua tur ani chu anu aya lala a om tura ngen phota chuta lian vungan alo chan dan le a bo ruak kal chho dan azirin an du anga thil akal lo ani chuan lalnu paithak konga ralte ho pui chu an lo du ve ngal boka chung a han thria chuan mang ri vunga chuan chalbuanga laka an lalnu ro relna nun rong ti a lalnu laka phubalak achak na konga a phia ruk na chu a hlotling chho zel ani ti a hriat chuan a hlimin mual pui khua a ralte in ro an rel thei pha na tur kong hong tu atana khua in alo ruat lok renga chalbuanga chu angaya a hlim ru hle tamai ni tuk khat chu mang ri vunga chu tuk thuan ei ma hian lal ina chuan a han lenga lal nu hne na vunga nu heila kafapa chalbuanga kho chu santa khan khoilam nge apana tu khuwa nge mong anga ti takngial po heile chen hi ka hretalowa a chuak ta kha ram hnuaya sapui te hian alo chinghlum ta nge han in chui ba pala alo thlum reng jok ti te dam le hlim takin tu khuwa emo alo om reng to zok angem ti reng hriat ka nei si lova achin ngai vena han jin chua lok karil ruk deuh thlat mai a han ti a lalnu chuan e khai chalbuanga chuan achin engma aron hril lo chewa mo chuti chen chen han re thak wang wang chu angai that thak don lo e mai achin ngai tu chuan chuak rang tak te khai i mu huna chuan lalnu in i chunga ro arel dan a khan ilung adam lo viau ani theya ma se achan him na che ani zok kha iron ti don nia ti in alo changa chumi rual chuan chalbuanga ngai hrui na tur thina moi em mai hi a petel boka ti chuan eng emo an soile nu a mang rivunga chu lal in atang chuan a chuak ta a in lampanin akal ding ngal nal nal boka in a thlen chuan tuk thuan a bar sok soka a e kham chuan ran lo lampanin aliam tawang wang mai ani nilenga akal nu chuan thimdon ruaya ran lo khwa chu a thlengin a farnu chalbuanga hne na panro ati te in chu a panding ta ngal nala mang rivungan a farnu mangkung eti in a han thlenga in chung a han lut chu mangkung i chuan alo ngai thiamin an in mu lo na a rei to zia le angai thin zia thu te chu lo hril ngal mol mol pa in zu tuitling alo chhop sak ngal thuai boka zu a han khiat pop pop nu chuan mang rivunga chuan khoya nge chalbuanga hi a om a han ti a mangkung i chuan a thian te nen ramwak ang an ti a an chuak ani khamo aron ho ve trep to ang ti in alo chang vara chumi nu deuh loka chuan chalbuanga ramwak po chu kut ruakin alo ho nak nak maya in chung aron luta arin lo tak maya apa mel a han muthut chu mak ati in arin ai taka aron lan ma awang chuan an thil lo ruam man loka chuan a hlo chamta a angaya aril ru chu anuam lo ru hle maya chutia chalbuanga ril ru ha ru taka a om lai chuan mang rivunga chuan buanga kan thil ruam man po rin ai takin akal tluanga to chong ho po in kan zinga ron telve an du thu an soi hialasin chumi atan chuan arukin in buat saina akal mup mup to a nakin loka reilote a lalnu chu ilaka ati ang chekhan zan khothim hnuaya apan lam tur po hrelovin
no chua ala ni ve thuayang a han ti a chu thu a hriat chuan chalbuanga chu a phurin alaka lalnu dar niangi ro rel dana alung adam theilo na chu kiang huai hian a hria a mel te chu aron eng sot maya chuta engtika nge chet lak in tumang a han ti a mang rivunga chuan a rei to lowang kan ho photanga kan ko then om lalte zinga mual pui run du te an lo omem ti te ka han thli thlai le zet photanga chumi nu chuan du thalin chet kan la to ang ti in a changa chalbuanga chuan khodang lal punangai hleinem keini chi ho le to chong ho nen chuan mun thuma thena mun khat chu in ni dai dona chung te tan chuan ne chu an har lo to pang ati a mang rivunga chuan ni e engtin chi ange kan han ti don ni kan ho chho photanga chuta chuan engkim chu aron in kal kim chho pur mayang ati a chutianga an ti lai mek chuan mangkungi chuan zanri e a pe thu aron soya zanri chu an e zom ta nga la molpui lama thung chuan ralte ho le to chong ho chu an nam hruai tu te theu chu an in mu khom ngunin lalnu pai thlak dan tur chu an relin ruwa man na po an thlak deuh chen renga a thenin lal in chu beya lal in lak ani chuan khuwa chu an thu hnuai mai don ani ti an soi lain then khat chuan lian vunga le hra chunga hi tha masak zet lo chuan an ni pahni hi an ngam lo a hlo om thu an lo soi ve boka chuti lain lian vunga chu lala thu tura ngena chu a thu thluk na azira chet lak dan ngai tu chu tha an ti thu an soi tel boka chutianga thu asai sa noi kara chuan to chong ho zinga upa pakhat khuang ka ya chuan lian vunga hi lala thu turin ngen ila chuta anu hi rorel tura aring zoka adu tlat ani chuan ani po rorel tlak lo ti na ani dona chuta chia chuan lal in hi kan thu nuaya kan da ngalanga rorel na chu kan ta ani mai a han thi a khuang ka ya thu le hla chu fing an ti hlom e ma wangin ruwa man na dang siam lovin chu kalpui tlang tha an ti a chu hun chu an ngak ta a mang rivunga zin aron ho chuan ralte ho hruai tu te chu an in mukhom ta nga la chuta chuan rem thanga chuan hei tuna hian lian vunga le hra chunga te an omlai tak ani a an ni omlai hian lal ina chuan lengila lal atana mi pa ngei kan du thu le lian vunga hi molpui lala thu se kan du thu chu i han hril te ang u khai kan to chong u nau te po in chu an du dan masa kha ani khamo a han ti a mang rivunga chuan chu kan ti masak le kan na masaber tur chu ani chuta tang chuan kan kalzel dan tur chu akong aron in hong mayang alo ti zom ve wara ti chuan to chong chi khai pa te chu bia in lal ina len puya an som ta a to chong chi khai pa te po chuan ralte ho som na chu pomin lal in lama len chu an lo pom pui ve ngal zat boka ti chuan le zanri ei kham alo ni chuan ralte ho le to chong ho chu lal in lam panin an in zui chuak ta dia maya lal in an thlen chuan lal nu dar niangi chuan e khai kha nangni khep khup chu in wa han za om khep khup ve mole in ron lan khep khup dana thu pui fun tak thil in ron pai pon ani kawan ring em ti in alo chiao au thuaya chumi zo chuan mang riwunga lam hoin chalbuanga pa khala email kan mu tel ve mial izin iron ho to animo itluangin izin chana te I hlotling bokang chumo ati zomle zata mang riwunga chuan o hei lalnu iza ngai na zara kazin chuak thei lawa ka fa pa po ani te kholama himle dam takin alo khosa ti ka zuk mu in ka zuk hre theya ka thla po amuang huai to e ti in alo changa lalnu chuan a that lau chu himle dam taka a om ti han hriat chuan thla te po ati muang huai take le kan thu danga lai chuan enge in ron lan te khup chan hi han soi ta che u ati a chuta rem thanga chuan lalnu kan ron kal chan le ron len chan ber chu hei khwal thu thanga le ti eng emoreng renga hian kan then om lal te le
lam hladewa lal tereng mai hian kan khua hi an ron melin lal atana meichia kan nei hi min za lo le lo nan tak an manga hei hian kan khua hi arukin ralmuang lova min da tan reng ni berin alang to a hemi chungchanga hian engkim thlak dang lam thei tur ber chu nangma hi ini a chu ingai dan chu hreturin kan ron pan top mai che ani a han ti dap dapa lalnu chuan animo in ron len chana chuan lal atan mi pa nge nei ila ka fa pa hian rorel to se indu ti na aniang mo ati a amel kwal dan hlom boka rem thanga vek chuan chu ani kan ron lan chan bul ber chu vunga hian lalna hi changsela ani rorel na noya chuan khodang te po in min za in min zuam lo pha deuh nge in arin om a han titlang ngal rong maya lalnu chuan chu in du dan ani chuan ama ka fa pa po hian ngai dan chu anei arin oma ama ngai dan hi la in athutluk na chu kan ngai thladon em niang ti in zoldo mel taka en kwal pa hian a changa rem thanga vek chuan ole ama chu han kola angai dan te po riat achak omalom male ati a ti chuan lian vunga ko turin tlang au chu atir ta ngala lian vunga aron thlen chuan lian vunga chuan an ko chan le eng thila nge chu tiang man mo a an ko ti chu a han zot ngal tong maya lalnu chuan khomi ten lal atana mi pa nge an du thu le ama chu lalni in aro rel na noya om ila ti chu an du dan ani ti a han soya lian vunga chuan meichia alal na noi ani emo mi pa in ro arel na noi ani emo chu ai chuan khotlang mi te in lungrual na hi a hlu ber le lal hlotlin na chu ani mai ti chu a han soya chu mi zo chuan anu chu adam chunga ro rel tu le lal tur ani ti le ani chu anu kai zaweng tu le ro rel theilo khopa tarchia ani huna chau emo van doi na to ka alo thipal ani hlau huna ani chuan lalni na achel ve chau tur thu chu a han soi tlang ngal rong maya chu thu chuan ralte ho er ruk na chu ati hlotling ti an riat chuan aruk tak chuan an lom ru hle a lalnu chuan kamezo om tak te u hei hi ka fa pathu le la chu ani ta si a lalatana meichia in du lo na chu engtia han ti hlotlin chi nge ni ta ang le ti in a han zot le hlau hloma ma se tu ma in chang lovin an ngoi diak hloma nakina chuan chu lampo chu soizui to lovin ti dang an vora an tui hle hloma chuta rem thanga chuan lalnu rorel thiam le fing kan neya hei bak a om to chuang love khwal thu le mi te ti atangin enge kan din mun han riat du in kan ron lang mai ani ati a ti chuan an ho tlang ta a an ho nu chuan mang rivunga chuan ole tuna chuan kan du angin thil a thleng ta boka rei rial lova kan chet ngal angai don ani a han ti sapa mang hlira po in zanina hian chet la ngal ila a tha ang a chan chu kan bo ruak a in mun tran chho lai le kan in pe lai tak ani boka chu atlol le hi a thiang lo ani a lo ti ve wat boka mang hlira te u naw thu soi chuan midang zong te po chu a oi thuk vek awang le mei chero rel na nuaya kun reng an pe lo na a len to em hlom awang chuan zan reya chet lak chu an ti tu ta nga la zan a lo reya khomi te an mut re diak nu chuan ral te pa ho le to chong pa ho chu ral thuam ne na in form trup chungin mi som nga rual lai mai chuan lal in an pan ta khup maya lal in an thlenga lal in chunga chuan an han lut ngal rok loma chuta rem thanga chuan lal in hi kan thu hnuaya om ani to a tu ma khan che tho hau suang che u a che chuan in lu in chan ani ngal mai a han ti fiak thak maya chu thil a han riat chuan lal nu dar niangi chuan mak ati in ami te alaka an hel reng mai ani ti a han ngai tu phei chuan aro rel na chuan mi zong alo tilom kim lo hle ani ti le mi then khat tan chuan alo tling lo hle ani ti chu a hre thiama hre om atita em maya chuta lalnu chuan mei han nun sau pa hian
ole karo rel na hnuaiah hian in duh khop fin na le thil tha in lo mungai lo ani ti ka hrethiam to e tuna chuan lal in chu in thu hnuaiah a om tangei maya in kuta ro rel na po om ngal ro se a han ti dam thliama chuti lai tak chuan pona tangin thalfang hi aron thlok lut fuwa maya rem thanga ngonga chuan abur chot mai boka rem thanga chu a ngong dom chung chuan atlu ruaya chuata chuan athal ta der mayani reilote a athi zui ngal maya chumi zom zat chuan lian vunga o ngei mai hian phiaruk mangle mi suak sol ho tuma damin in chuak hau lawang ti le chemne na lal in chunga ron tlan lu chu a rol ta ngala lian vunga chem tumne na lal in aron tlan lu chia chu le ahmatiam hian an tlu zoi hloma anunga ra chungan aron zui bok nen an pahni a an han tal tak tak mai chu ralte pa ho le to chong pa ho chu tuma reng che tho man om lovin an tlu zoi mai ani chemin an taksa a fu ri chu ari khian ari chok hi ani hrim mai boka chuta tlangwal dang mi zarwal deuh tho chu wal upa te nen an ron thok chuak zui ve ngal boka ralte pa ho le to chong pa ho chu an tlom chiang kher mai lian vunga le ra chunga chuan mi som ni don lai mai an lo that man reng to a lal nu chuan le du tok to u lalin chunga hian thi sen luang to su se ti in alo au thata chuta lian vunga le ra chunga chuan an chemlek chu da tha in lal nu kianga chuan an ding dun ran maya chuta ralte pa ho le to chong pa ho lal nu phiaru tu te chu chingmit thlia in pona chuan an kai chuak dia a chuta chuan lal nu chuan hei kalal in chunga ngei be tokin kalal na chu sak tuma lu chil kani a ma se he thil hi a thleng don ani ti kalo hriat lok dai to awangin zolbu kariak tlangwal te hne na engkim kalo hril lok vek to a chuwang chuan in tan han hlo thlin na kong a kotalo ni hi hetianga tilo hian laldang te thurol puin min han run ta zok ula in hlo tling ma na a han ti a mel ngai nat om tak thin chu pona an mei pui che en lu mai thlara chuan angai nat om lovin phubalak chak mel hi apuhlia lia hian a hriata a thin rim lutuk chu a meng sen ram mai boka a han ngoi le wang nu chuan mang rivung chalbuanga laka karau rel na a khan ilunga oi lo ti le kalaka phubalak itum thu hi kalo hreru reng to asin chuwang chuan ilaka hian kamit le beng hi kachiru kar reng thin ani a han ti le a chumi zo chuan an mi phuar khom ho chu a han mel kwal dana nangni hi kanun cheu chuan katan mel ma in ni kum khua to don ti hi kazung chal ti tluka ka chiana wangin in nun hi ka zuwa thei don lova min hre thia mang cheu a han ti le a chuta launa in aman nat ma khan an lu kha tan ula an lu kha ralu anga cheibolin ka thir deng puma da ula naktu ka ralu kan lam don nia a han ti zom le ngal zata ti chuan tlangwal ho chuan dim na le lainat na tel lovin ralte pa ho le to chong pa ho chu an lu an tan sak ta veka an ruang chu a zana phum ngalin an lu chu atu ka lamatan pum ina anda taria chu bo ruak chuan kho chung chu a kha ngal thuai awangin an mi tha tak nu pui fanau te le an chung te chu mit thi sunin an trap chu a kho chung chu trapri in a kha hian a khat ani hrim mai ani chu zana chuan tuma po mu thei an om lova zan khuwa chuan trapri le tlangwal thin rim sa hok ri nen khuwa chu ari khian ari hul maya naw pang trap thom le nu chang trap roi thom nen hripuin anoi kho chunga an pul zan ni om tak hian khuwa chu lungai na in akhat ani ber mai chuti lai chuan lian vunga chuan anu hne na an khoi na man lo chemo a han ti a lalnu chuan an ral rel kha a fing lo ema an kut mor po in min tok man le nem ka tha e ti in alo changa mol pui lalnu in mangai le duat taka alo dom achibil anga veng ran bik anei tir hial khopa adu sak
ral te le to chong hovin aruka an lo phiar dan te alal na atanga pai thak tuma ral an lo rel ruk dan le an chet lak na a an hlotin le tak lo thu te lalnu thin rimin chung ama phiar ru a alal na phi thak tuma lal in an lu chu a ma se an hlo cham le tak si dan te chumi awanga ama phiar tu zinga amazing hlap tu ral te upa te le to chong upa te le alal ina lu khung tu zong zong te laka athil ti dan zong zong arot phiar dan te chu karlova athang chakin an then om khuwa mai ni lo khosang sanga athang thui em maya chu athil ti awang chuan then khat chuan mol puilal nu dar niangi chu an demin ral cheya cheibola an lu a han lam tir te hial phei kha chuan khosang sanga ral te le to chong ho ril ru atina in mol puilal nu dar niangi laka chuan an thin arim em hloma chu wang chuan mol puilal nu dar niangi laka phubalak chak ral te le to chong pa ho chu an in ro sakhur khur reng tamaya khatia ama era phia ru a alal na atanga pai thak tuma a bei tak awang khan mol puilal nu dar niangi chuan a kho chunga ral te le to chong ho chu tuma rin ngam anei thei talowa chu wang chuan an nam khai pa le upa ten an phia ruk na wanga thin rim na lo thon ruk na kal zel chuan a kho chunga ral te le to chong ho zong zong chu a khuwa tangin a not chuak vek boka chung a no chua ho chuan kho sang lalte an bel dar nuai awangin an chan chin po chu a than chak pha em bokani lai khat chu rong bol hun lai tak hian ra chunga te naw tleirol anu le pa te asuna wanga ra chunga nu ina aron ruai tak zel hi man mo deuh mai hian pakula te na chuan aron luta a mela chuan a thlabar ani ti hi a hriat em maya chu alo mu vele pakula chuan mami enge ni ta I mel avadik lo ve mole boruak dang lam deuh thleng a omem ni alo ti thuaya ani chuan ni chin lok khan kanu bai vil lai do thleng atangin chuata aron tla thla a ni kho a hrelo zui ngal tamai ani azoi vek boxi a ka u chungan iu pakula han ko thuai ro min ti a arangin karon tlan ngal ani hi ati tamaya chu vele pakula chu ra chunga te in lampanin a chuak ta ngal thuaya in a thlena in chung a han lu vele chuan ra chunga chuan e kha ilo thleng to mo kanu zia hi adikin ka hre hau lo mai alo ti a pakula chuan ra chunga nu mel chu uluk dewa a han en chian chuan mihring chang thei mel po aputo lova hriat na anei tlat maya ma se chu a hriat dan le a mu dan chu han soi dot chi ani lo wangin chunga lau thong reng su atak sa chak lo vel a chaw thut ani don hi han ngak deuh ila aron thale thuai mayang ti in a han thlamwana ani chuan thiana hei han khoi ve ma te hetiang hi mar phut dan tur pa ngai ni in ka hretlat lo mai ti le pakula kut chu anu kut ne na me bel a han rol ngala anu mar a han de chuan zoite hian aron ton che ei chau hi ani maya a phu zoitel tel boka chutiang ani ta ka chuan mihring in chan chu saku koram to chan ang chawa beisei bo alo chang zota a beisei na meu po in nga na atan atlak to lova kongdang a om tak lova chuan an chung khat leina nai le then om kho veng te pun mai alo ngai ta a ti chuan chung khat leina le then om kho veng pun tur chuan pakula chu atlan kual ta ngal thuaya khua athim fel ti chuan ra chunga nu po chu a chat thlave chia boka chutia ra chunga nu aboral hun chu khua nu hun ruat hun lo taka thengle thut thin zinga hian a hun lo ber mai hian a hriata ni e ra chunga te naw tleirol hi anaw sen lain anu le paten rethei takin an kalsana ti chuan nu anga a en chuan a kalsan le ta boxi chu chau alani lo ra chunga a han om lo chanin anaw tleirol ma ni po lain hai kho thei rol po ni lo hi engtin nge a om ta kang hun alo veya ra chunga nu boral atanga thlakhat lai aliam nu chuan an kho har zol pui po a re ve deuh to a
ra chunga naw tlei rol po chuan anu asun chu atur thiam ve tan viau to a zan khat chu ra chunga te na chuan pakula chuan enge an din mun ti in an kho har chu lawin azuleng thla a anaw nen chuan an lo om dun rek reka in chung alu vele chuan ra chunga chuan e khai kha iron lang thlape ani mo na te I thok ha om si a ha chol ve thin bok em lamole alo ti thuaya pakula chuan ibula om hi a ha dam thak dang lam ve alom ti in alo chang sam eta ra chunga thung chuan mai thin che hian ti in anui hak thunga pakula chuan e chunga chi se phur chuan izin zom lo hlen to tak don ti na em ni ati a ani chuan o du anga ompo a thei don talo ani tak hi mo mami hian pasalte han nei sela chumi huna te chuan kala zin le zok mayang chu ti pa in anaw chu nui suk chung hian a han mela anaw chuan ka uwal le ringot thin hi a idu huna pasal min nei tir itum ngot zel mai pasal ka san dai takang chenga ikhua har le siangi o ati a an nui dara pakula chuan mami I u hi nupui kalo zon puyangi o nupui te hi nei vat sela a tha ang a han ti a ani chuan ani te zon pui angai to lo khop kha kanu than nga ni po in mol veng nula chuan vorin eirong aron bol pui khamole ati a u chu amel de ral boka ra chunga chuan mami thin hi chu mi te hi an fela min khongai awangin atlom ngai ve ani mai lom midang po an om ve thowa ama akber kher han soilan te chu a ti in anaw chu a han chang le a anaw chuan ka u bula po I u hi kan khotlang wala chuan a fel bera duat na sa ang che ati vela alo ti le a chu mami I u chuan duat amamo ti hreviau si a nangman duat imamo ve ti ngai tu le mi asi lo an om ani mo ti in pakula chu alo in rol fata ani chuan o chu chia chu male ngai tu deuh hlek na thin lung chu alang ve chiang ania ti in alo chang ve le a ra chunga chuan min tran ron dan vela chuan ril ru in nai tak soi chuak ngam si lo an om awa ang deuh ve ati a anui ru maya anaw chuan za zela po om ang deuh te hi zon thiam ve turania ti in alo chang ve le a chutia an in fiam bor lai chuan lian vungale ro chingi te chu an ron lang du nol maya chu ra chungan a mu vele e khai vunga nangni in ni mo ti in alo chiao au thuaya lian vunga chuan in khu a har don si a ti in chingpui hi karon soma kan ron lang ani e alo ti ve thuai boka ti chuan ti eng emo soin chu zan chu lim takin an mang ho ta a ole khati zong kha bung som ni na ni selangin bung som ni pakhat na kan lo kir le thuayang